Aliyar Bey'im geliyor. Aslan geleceğini söylemişti ama bu kadar tez beklemezdim evladım. Hoş geldin, hoş geldin. Aslan bacım tez geldiyince gönlüme bir ateş düştü baba. Sana bir şey oldu sandım. Çok şükür saattesin. Çok şükür. Hoş geldin Aliyar Bey'im. Hoş bulduk yengem. Hoş bulduk. Babam. Bu Toktamış Bey'im değil midir? Ne oldu ona baba? Kim kıydı canına? Baba. Bu ne hal? İhanetinin cezası kesildi. Ne ihaneti? Dün beni ve abini öldürmeye kalktı. Nasıl olur baba? O senin kan kardeşindi. Yoldaşındı. Evlat, kaderde kan kardeşimin ihanetini görmek de varmış. Ural Bey'im ibret alem olsun diye bırakmıştır. Babam. Ruh bedene Rabbimin emanetidir. Cezayı keseceksen ruha keseceksin, bedene değil. Babam, eğer müsaaden varsa bize yakışan şekilde yıkayıp defnedelim. Sana intikamını bile adaletle almak düşer beyim. Adaletle. Eyvallah evlat. Yıkandıktan sonra cenaze namazı kılınmadan defnedilsin. Kutluca, gel. Venedikli tacirleri sana ben getirdim. Kazandığımız altınlarda yarı yarıya demiştik. Biraz sabırlı ol Simon Efendi. Bu sahipsiz topraklarda borumuz ötmeye başladığında hakkın olanı fazlasıyla alacaksın. Ricardo. Sevgili dostum. Tanışmanı istediğim yiğit Çavdar Bey'i Ural Bey. Açın.